Let's see this previous year question, and the question says that the stoichiometric reaction of 516 gram of dimethyl dichlorosilane with water results in a tetrameric cyclic product X in 75% yield. So the weight of X obtained is, तो आपको एक रिएक्शन दे रखी है, किसकी रिएक्शन है ये, डाइमिथाइल डाइक्लोरोसिलेन की, दैट मीन्स सिलिकॉन का एक ये रिएक्टेंट है डाइमिथाइल डाइक्लोरोसिलेन, राइट। इसकी आपने रिएक्शन कराई है वाटर के साथ, तो उससे टेट्रामर का फॉर्मेशन हो रहा है, एक साइक्लिक प्रोडक्ट बन रहा है। वो एक्चुअल में होगा कैसे, पहले ये प्रोडक्ट बनेगा इसमें, फिर ये पॉलीमराइज हो जाएगा और ये टेट्रामेरिक साइक्लिक फॉर्म की उसमें एग्जिस्ट करेगा, लाइक इट विल एग्जिस्ट एज ऑक्सीजन ऑक्सीजन and then CH3 and CH3. This is the tetramer compound, the cyclic compound that has been formed by the hydrolysis of dimethyl dichlorosilane. अब आपसे क्या पूछ रहा है ये, it is asking the weight of the X obtained. This is your product X. इसका आपको weight बताना है. So for this, firstly, we have been provided with the weight of this compound. That means 516 gram. Firstly, we will calculate the number of moles. For that, we have to divide by the molar mass of this compound. Molar mass is 129 gram per mole. And on calculating, you will get 4 moles. Right? अगर हम इस रिएक्शन को अब देखें, तो इसका अगर यहाँ पर हम जब 4 moles लेंगे, तब ये टेट्रामर बनेगा, because there 4 silicon atoms are there. That means हमें उसके 4 moles लेने पड़ेंगे. Right? So, four moles of reactant will be required to form 1 mole of this product X. Right? लेकिन हमें किसे कैलकुलेट करना है फॉर द 4 मोल्स, तो इसमें एक ही बन रहा है हमारा. अगर हम इसका 1 मोल लेते हैं, so here 4 moles of X will be formed. It will be 1/4 mole of X. बट हमें किसके करस्पॉन्डिंग निकालना है, फॉर द 4 moles. So for 4 moles of the product formed will be, that means it is actually the 1 mole. Right? But you have to calculate the mass. So you have to multiply by the molecular weight of this compound. That means you have to multiply by, now this is the 1 mole. Also you have been provided with the percentage yield. That is 75%. So 1 mole into 75 by 100. So this is the actual moles of X. Now you have to multiply the moles with the molecular mass for calculating the weight. The molar mass of this product is 296 gram per mole, and so the mass will be 296 into 0.75 moles. So therefore, on calculating this, you will get the value as
So this much amount of the product will be formed. That means your answer is 222 grams.